Npua teb tus no na, qhov tua laib kiag. Loj kawg na. Nyob zoo, hnub no peb sawv daws peb tuaj laj hav zoov tuaj tua yos hav zoov thiab, peb tuaj tua nas, tua noog nyob rau lub hav zoov ib ncig ntawm no yom. Kuj yog tias peb tsib leeg, tuaj tsib leeg peb, peb tuaj tsib leeg peb qhov tuaj txog ntua rau ntawm hav zoov no ces peb tseem sawv kev mus nrhiav chaw laij thiab mus yos tua nas. Ces kuv coj nej mus nrog peb, kuv coj nej mus saib peb tua nas thaum pib kom mus txog thaum xaus nej thiaj paub tias peb tua nas nws zoo cas yom. Peb pib mus tua nas, peb pib sawv kev mus yos chaw tua nas tam sim no. Tam sim no peb tuaj txog rau qhov chaw zov nas, tuaj txog rau ib tsob txiv yom. Kuv coj nej mus saib tsob txiv, tsob ntawm no yog tias txiv nyuam pias. Tsob no yog txiv nyuam pias yom. Yuav tso ib tug hlua zaum tsob ntoo no na, tsob ntoo no ib pliag yuav muaj nas tuaj noj. Ces no no yog kuv nce mus zaum saud pob zeb saud ib pliag zov tsob txiv no yom. Txiv nyuam pias zoo li tsob ntawm no na. Nas noj heev tshaj plaws li na. Siav liab vog na. Siav hauv paus nto plaws saum ntsis na. Nws kuj yog nyob kiag rau tus kwj ha no yom. Lam cum kaj kaj na. Tiam sis ib pliag mas yuav muaj nas tuaj rau cov xyoob tim no tuaj, tuaj rau saum no mam li txais los rau tsob txiv saum no na. Thiab peb tuaj laj hav zoov tam sim no peb sawv daws los nyob rau qhov ntawm no. Twb vim yog peb tau yam dab tsi nyob rau lub hnab no na. Xws li tias npua teb, mas nej saib. Coj nej mus saib tias yog dab tsi nyob rau hauv no. Xws li tias npua teb. Qhib kiag. Npua teb tus no na, qhov tua laib kiag. Tua raug qhov no na. Tua raug qhov no thiab, lub qhov phom. Raug taub hau thiab na. Ob lub nkaus. Ob lub nkag ua ke. Ob lub nkag ua ke. Ob lub nkag ua ke nyob hlo. No na. Tuaj tua laib ib tug npua teb. Peb tuaj sib sib ob puag saum roob tam sim qhov no lawv cov qub teb yom. Ntawm no peb tuaj puag saum roob na. Tuaj saum roob peb tua laib ib tug npua teb yog tus ntawm no na. Loj kawg na. Ib leeg ces ev tsis tau li na. Tuaj puag saum roob, puag saum roob no. Peb tuaj puag saum no, lub roob puag saum no. Kuv coj nej los saib li no, peb yuav muab tus npua teb ev rov qab mus tsev. Yog rau qhov tias tsam no los kuj lim thiab, peb yuav mus kom txog tsev thaum tsis txog tsaus ntuj. Laib npua teb na. Tua ze tsis ze twb. Yog ev npua teb hnyav tshaj plaws na, npua teb yeej txaus nkaus ib leeg, txaus nkaus ib leeg ev ntawd na. Tawm plaws na, tus ev npua teb os. Tus no yog tus ev npua teb na. Ib hnab puv nkaus muab ntim lub hnab no na. Ev npua teb sab tshaj plaws na. Peb nyob qhov no, no peb nyob puag saum roob no, ntsia ntsoov rau hauv pas dej. Peb twb nqis los yuav txog rau ntug dej na. Peb ev tus npua teb no puag saum qhov chaw tua los yog 3 xuab moos na, siv zog tshaj plaws li na. Tus no na, tus no yog tus ev npua teb na, lub hnab no ces ib hnab npua teb. Peb tsis tau muab phais li na, peb cia li ev tus kheej li no saum roob los na yom. Ib hnub no na. Tsam no peb twb los tawm rau ntug dej lawm, pab mam li peb plaub nas this ntawd ces peb tawm rau ntug dej na. Vam coj nej mus saib peb tus npua teb ua ke na. Lub hnab no npua teb xwb na, sab tshaj plaws na tus ev os. Hwm tus si xwb. Ev tus npua teb los txog ntua rau ntawm ntug dej no na. Sab tshaj plaws tus ev npua teb os. Ntawm no na. Tus paub nyuam qhuav npua, Tus muaj tsw tsw tus muaj hmias. Ua teb tus no, muab ev hnub no ntxhas yom. Peb ev tuaj thaum tav su dua ces tsam no peb ev los txog ntawm no yuav tsaus ntuj na. Nyob tus dej tom lawv caij nkoj tuaj tos ces peb yuav mus tsev xwb na. Peb tom caij nkoj na, peb tom caij nkoj los mus tsev na. Tus teb peb tua na. Tom caij nkoj los mus tsev. Qhov peb mus tua npua teb yog puag saum lub roob ua dub saum no na. Lub roob loj saum no, theem siab kiag saud. Peb ev npua teb puag saud los ti nkaus pas taum na. Tsis yog ze na, siab deb tshaj plaws li na. Tam sim no peb los txog tsev na, peb los txog rau pas taum ntawm no, peb los phais peb tus npua teb peb tua saum roob los. Cov no cov phais ntag na. Kuv laij hav zoov ib hnub los qhov muag tho tas li. Phais peb tus npua teb na. Npua teb ces nws zoo ntawm no, tiam sis nws tus dub dub nws zoo yam li npua, peb npua peb yug thiab tiam sis nws taub ntswg ntev ntev. Npua teb no nws qab tshaj, nws qab tshaj li npua Hmoob na, rau qhov tias nws nyob pem roob noj txiv hmab txiv ntoo ces nws qab tshaj li qhov peb pub niaj hnub pub xua thiab pub ham. Npua teb ces zoo ntawm no, loj kawg nkaus li. Tam sim no peb los faib cov nqaij npua teb, peb yuav muab txhoov li qhov ntawm no. Ntawm no na, peb yuav muab txhoov, peb yuav muab faib ib leeg ib puav. Ntawm no na. Ntawm no. Tam sim no peb twb muab cov nqaij luas tag li no na, peb yuav npaj faib xwb na. Tam sim no twb muab cov nqaij coj los faib peb tsib leeg, muab faib tsib puas, kuj tsaus ntuj thiab na, peb daim movie tua npua teb ces xaus li no xwb na. Peb mam li sib ntsib dua rau movie tom ntej na. Yog nqaij ntshis xwb na, nqaij npua teb.